嗱咁咧嗱你見到咧你錯啲咩不鳩嘅嘢啦？咁首先咧，你會見到咧，你呢度咧，你望翻清楚人哋題目咧，人哋問緊你 Steam reforming 個 meeting 噶嘛，咁你又答咗點樣由 scene guessing methodology 咁呢個好唔抵啦。OK，咁第二條咧，人哋係問你咧到底 membrane cell 有啲咩好處 compare with 呢個 mercury flowing cell 嗱，咁其實兩個 cell 咧都係有 pure 咁甚至咧我哋會話mercury flowing cell 咧合出到 pure 其實 concentrate 好 high yield 嘅抽 sodium hydroxide 添，咁但係佢哋兩個分別係邊嘅？第一個咧就係mercury cell 咧需要用 high voltage 去 push 佢嘅，咁但係咧 membrane cell 咧係一個好 lower 嘅 pressure，咁佢係一個行緊一個 diffusion 嘅動作啦，類似。好，而且咧最大嘅好處咧就係因為佢哋唔會用到一個 poison 嘅 mercury，咁但係咧就唔係 poison mercury form 啦。嗱，注意你寫嘅字，我哋係 use 啦，OK， 係我哋係用咗 mercury 呢隻 poisonous metal 喺mercury flowing cell 度，OK。嗱，咁第三分冇咩問題啦。好啦。跟住咧就係呢個位啦。咁我尋日都有同你講過咧，就係呢個位唔可以寫 numbers，要寫 numbers of molecule 啦。然後嗱呢個咧，你會見咧，其實你每次都要答埋 effective collision frequency 出嚟咯。每次都要答埋 effective collision frequency。記住，你每次都要答翻 effective collision frequency 出嚟嘅。可以望翻呢度。係啦，即係你點都有一分咧，係 numbers of effective collision frequency increase 嘅。你點都要寫到呢一分出嚟。如果唔係咧，你會寫漏咗一分咯。咁前面都冇咩大問題啦，但係就寫少咗一分咯。好，到第呢條啦，咁咧人哋咧就叫你with reference to，即係人哋簡單嚟講咧，人哋就叫你解釋點解 temperature increase 咧係會 favour endothermic reaction 嘅。OK，咁咧如果你望翻呢條式啦，呢條式應該背開啦。好啦，咁你諗下咯喎，如果 咩叫 exothermic 啊？咩 exothermic 咧個 graph 就應該睇落去咧係咁樣嘅。OK，好啦，咁所以咧我哋會話咧 Barrett reaction 咧個 EA 咧應該係比較高啲嘅，因為 Barrett reaction 咧個 EA 係喺呢度。Barrett 咁但係咧 Forward reaction 呢個 E 係咁樣嘅啫。OK，好啦，咁所以咧呢度你可以見到咧就係 backward reaction 呢個 E 係比較大啲嘅，相比起 forward reaction。咁所以你諗下啦，如果我哋 base on 呢條公式度，如果我哋升緊同樣嘅溫度，咁咧即係代表 T2同埋 T1都係 fix 嘅咯。咁呢個時候 R 都係 fix 嘅，咁呢個位就分子越大，個數就會升得越大咯。OK，咁所以咧而家分子係咩？分子就係 EA 啊嘛，activation energy。咁而 backward reaction 個 activation energy 係比較大噶嘛。咁所以咧佢當 temperature increase 嘅時候咧，佢個 increase 嘅 extent 就會比較大啲啦，對於個 rate constant 嘅影響。OK，咁呢度咧就係 in cam 嘅部分啦。OK，呢個就係 in cam 部分啦。OK，跟住我哋望翻後面計數部分啦。咁計數部分咧，你記住，我哋係要淨係計 reactant active in the later step 嘅啫，我哋係唔會計埋嗰啲 catalyst 嘅，我係唔會計埋嗰啲 catalyst 嘅。咁所以咩 PT 啊、咩 nickel 嗰啲咧，係因為佢 regenerate 噶嘛，所以佢唔會出現翻咯。OK，好。好啦，跟住咧，嗱呢個位咧，你千祈唔好再寫咩 Bitching effect 啦，咩 Bitching effect 唔係一個 observation 嚟噶嘛，你將佢變咗 white 先係一個 observation 嚟咯。OK，跟住啦。OK，跟住咧，人哋係問你點解唔同嘅 substances 可以喺經過 paper 同埋 chromatography 咧分開翻？咁其實第一個原因就係因為佢哋有 different 嘅 absorbability in 呢個stationary phase 同埋有 different 嘅 absorbability in 呢個mobile different 嘅 solubility in mobile phase 同埋啲 different 嘅 absorbability on 呢個 stationary phase 啦。咁所以咧個 pigment 咧 with the small soluble in 呢個 solvent 咧就會 move up faster 啦。咁所以咧就會有個 faster 嘅 migration speed 啦，咁所以就會分開咗呢樣嘢咯。你就冇答到人，因為題目要求你答埋佢哋 how to separate substances。咁啲 substances 係點樣分開嘅？就係因為唔同嘅 substances 會中意溶喺個 solvent 嘅 reaction 咧，都係中意溶喺個 solvent 嘅 reaction 咧就會升得快啲嘅呢個位。好，跟住呢個位咧見到綠色字眼，綠色熒光筆卡你住。咁咧，因為人哋係問你 isomerism，OK，咁你就唔可以答 chain isomer 啦。chain isomer 咧係一種個 term 用得唔啱，你應該答 chain isomerism。OK，如果人哋問你呢個係咩 isomerism 咧，你一定要答 isomerism，你唔可以答 isomer 去答佢嘅。係啦，例如 cis-trans isomer 咁樣咧，你都唔可以話佢係 cis-trans isomer。如果人哋問你呢個係咩 isomerism 咧，你要答嘅係 cis-trans isomerism。OK，因為係個 term 嚟嘅，呢個係名詞上嘅分別。第二，跟住咧呢個仲有一條咧係我想講嘅就係呢條啦，第二條。OK，
好啦，咁咧你要知道嘅嘢咧，就係一個 fingerprint region 咧，喺每個 IR spectrum 都會有嘅。咩叫 fingerprint region 咧？如果你望翻個 IR graph 咧，就應該係啲咁嘅嘢啫。OK，咁佢會跟住呢度前面會有一大抽咁嘅嘢，跟住最後咧有個好穩定嘅 pit 啦，跟住咧可能如果係咁樣咁樣咯。OK，係啦，咁咧我哋會叫咧，但我之前咪同你講咧，如果喺1500之前咧就當佢廢噶嘛，1500 cm 之前，1500 cm 之前就當佢廢噶嘛。咁但係其實咧佢係唔會表達到任何functional group 出嚟嘅。咁但係咧呢個位咧，佢哋會有各自嘅 vibration frequency 噶嘛，每個 molecule，因為佢唔同嘅樣就唔同 vibration frequency 啦。我哋就會叫呢個 region 咧，好似人類嘅指紋咁樣咧，就叫 fingerprint region。好啦，咁每個人類咧，除非係孖生兄弟啦，咁如果唔係咧，佢哋個 fingerprint 咧應該都係會 different 噶咯。咁所以咧，同樣道理下咧，每個 molecule 咧，每個 compound 咧，只要佢係unique 嘅話咧，咁佢個 fingerprint 都會係 unique 嘅咯。OK，咁咩叫 unique 啊？unique 就係 the only one，即係佢係淨係得佢一個係有咁嘅 fingerprint 嘅啫。咁所以咧，A 同 B 其實係分到嘅，要 based on 呢個 fingerprint region 係啦，就唔係因為佢哋有同樣 functional group，所以就分唔到啦。當你一用 IR spectrum，你就係分到嗰隻嘢㗎。咁但係 mass spectrometry 咧就更加 confirm 嗰嚿嘢 structure 係點嘅樣咯。好。繼續啦，OK，咁呢條咧就你望翻就知你自己唔啱噶啦，因為呢嚿嘢點睇都冇69嘅，同埋呢個唔啱 structure 嘅，呢度漏咗一嚿，呢度漏咗一個 CH2。好，最後啦，咁你望翻3B4啦，3B4呢條，3B4咧你會見到咧，因為 A 同埋 C 咧其實都係有呢個alcohol group 嘅，咁所以你加 acidified dichromates 落去咧係兩個都出 observation 嘅，呢個唔啱啦。好，最後就係計數部分啦。好啦，咁呢條咧首先你要 aware 住人哋個process 先啦，咁我開翻個題目出嚟先。好啦，咁我哋繼續望翻呢條題目啦。咁其實咧呢條題目咧唔係好難嘅啫。咁但係咧你要其實係難嘅，唔係其實係難嘅，其實係難嘅，係啦。Vitamin C 嘅呢個 titration 係難嘅，係啦。咁但係咧我哋可以理解佢發生啲咩事先啦。咁首先 step one 咧其實佢做緊啲咩咧？step one 咧其實咧就係佢做緊嘅嘢咧就係 prepare 緊呢個excess 嘅 iodine 出嚟，佢就 prepare 緊 excess 嘅 iodine 出嚟，因為咧佢會行緊呢條式，OK，因為佢會行呢條式，係啦，佢會行呢條式。咁呢個咧佢出到 excess 嘅 I2 出嚟，即係 step one 係啦，佢會出到 excess 嘅 I2 出嚟。好，咁當 excess 嘅 I2 咧，當佢 react with vitamin C 嘅時候咧，咁 vitamin C 自然就俾人用晒啦。咁 vitamin 用晒，自然就會有剩低嘅iodine啦。OK，咁所以咧呢個 resultant brown solution 咧，其實就係 left 嘅 I2，其實就係 left 嘅 I2，其實咧就係 left 嘅 I2。好啦，咁所以 left 嘅 I2 咧就會再做 step three 嘅 titration 啦，就會 react with sodium thiosulfate 去變成 iodide 大。咁所以咧就你會見到一個，等你再加 Star Trinigator 咧，咁你就會見到一個由一個dark blue to decolorize to 由 dark blue to colorless 嘅一個操作啦。OK，咁所以咧你望翻個 determine 點樣 determine 個 vitamin C 嘅 content 咧？咁第一樣嘢我哋首先就要揾到到底我有幾多 excess 嘅 I2 先啦，iodine 先啦。OK，咁你望翻咧，原來咧喺 step one 咧兩隻嘢入面咧，原來dichromates 咧先係呢個 limiting reactant 嚟嘅。OK，你計翻數睇翻 mole ratio 就會知噶啦。咁所以咧我哋 numbers 根據 mole ratio 咧，我哋就會用CR2O7 嘅mole 咧去做呢個 limiting reagent 啦。咁所以咧成條式嘅 mole 都係睇住dichromates啦。咁 dichromates 同 iodine 嘅比例咧就係3倍啦。咁所以咧就要將 dichromates 個 mole 數咧1.88乘翻10^3次方 mole 咧乘翻3，咁你就計到 iodine 到底 excess 嘅 iodine gain 咗幾多 mole 出嚟啦。step one 度。好，跟住咧，我哋就要睇翻 bad titration 嗰陣啦。咁 bad titration 嗰陣即係 step three，睇翻 step three，到底我有幾多 iodine 係剩低咧？咁我點樣揾翻出嚟啊？其實咧就係用翻thiosulfate 個 mole 數啦，thiosulfate 個 mole 數啦，去乘翻 thiosulfate 個 mole 數啦，去睇翻 mole ratio，去對翻到底我有幾多 I2 react with thiosulfate，即係到底有幾多 I2 left in 呢個10 cm cube 咯。咁但係其實我哋揾緊係10 cm cube，唔係我哋揾緊100 cm cube，到底入面有幾多iodine 剩低？咁所以我哋要再做翻個除十乘翻100嘅動作去配大翻個數啦。好，咁最後啦就可以通過減數嘅方法咧，excess 減翻 left 嘅部分咧，去揾翻 reactant 嘅部分啦。咁最後就係將嗰個你揾到嘅嗰個 mole 數，因為你1:1嘅，係 vitamin C 同 iodine 根據 given 嘅 information 呢個1:1嘅。咁所以咧就可以直接攞去計數啦。咁直接攞去計數乘翻人哋個molar mass 176左右啦，咁就會計到個答案啦。OK，咁呢個咧就係16年嘅 Aristotle 嘅嗰份卷嘅講解咧就係咁啦。OK，有唔明再問我。